Malawi Brief. Kutsatira kuopseza kwa alenzo kumene anaopseza amunyanani chifukwa chowanyoza atupere muluzi, zambiri zachitika mukanthawi kameneka ndipo amunyanani ayankha motere. Ipange choncho bwanji ndikulandireni kwina kulikonse kumene muli. Mwadzuka bwanji muli pati mukuyendera pati. Mphunzitsi wa DJ Mr. Malawi kutulukiranso pa radio. Tiyendere limodzi musandisiyendekha. Ife timapanga zimenezi. Akuti amunyanani mwiyankha bwanji. Yasavubwa uja mwiyankha bwanji. Yana oyenda mu street mwiyankha bwanji. Yana ogumula mafoni mjubeki mwiyankha bwanji. Yana olumpha mipanda mjubeki mwiyankhula bwanji. Ana amene ali ndi chuma cha magazi, ana amene amati akati adya ndiye kuti apha munthu mwiyankha bwanji. Amene ali ndi nyasi m'manja mwawo, magazi m'manja mwawo mwiyankha bwanji amunyanani. Ndiye mafuna nene pano kuti Amalawi mwiyankha kaletu. Amalawi ochuluka mwiyankha kaletu nkhani ija. Nanga ine ndiyambira pati. Ine sindiyankha ya. Ndiyankha nawo yenda mu street. Ndiyankha ana amene amabera anthu mafoni. Ndiyankha ana amene adapeza ndalama zawo m'magazi. Kupha anthu ndi kumaba m'mashopu ndiyankhe. Aya ine sindikuyankha zimenezi. Ine sindikuyankha zimenezi. Akuti akunena niti kuti ati ndinu osasamba. Ayankhulanso kunena kuti akuti inu mulibe kanthu. Akuti ndinu kapolo olima kumunda. Ine ndimalima kumunda. Ndipo ndine kapolo opanda kanthu. Koma akazanga akaphika nsima yandiyotherere imalowa m'mimba ine m'mimba mba. Kenaka nkumakayenda bawo. Ndiye ine munyanani. Ine nkhawa ndilibetu. Ndipo ndikhala pano pa radio lomwe. Ndipo ngati pali nkhani yoti ine ndiyayankhulira atupere muluzi, ine ndizibwera pano ndiziyankhula. Sindikusunthidwa, sindikututumuka, chifukwa wakuphayo azapha thupi, sazapha mzimu. Koma muziopa uyo okupha mzimu, ameneyo ndiye muzamuope. Kodi okupha mzimu ni ndani? Ndiye khayo Mulungu kumwamba basi. Ndipo ine ndimafuna ndikambe pano ndinene pano kunena kuti ndizabwera pano ndipo ndizayankhula. Iwo azipanga za ine ndiziyankhulira Amalawi. Ine ndizipanga za Amalawi, iwo azipanga za ine. Ndinatulusa audio yomwe yamikira atupere ndikuzamulangiza atupere. Kunena kuti asakwe akakaka savubwa ena wamangobwera kundale kuncholinga choti azimusokoneza atupere. Ndipo atupere nthawi ina yake Amalawi ngati mmakumbukira atupere anasiya ndale. Ndipo ananena kuti ine ndasiya ndale ndikupita ku business. Ndikufuna ndikayendese ntchito za mabizinesi yanga. Koma zisiru zina zake zidapita kukamuhongerera atupere uja. Ndikumuza kuti bwererani pandale, ife tikudalira inuyo. Zimenezo ndi zisiru zimene zimamupanga atupere uja kuti azononga chuma chake. Chifukwa atupere uja ndi wachuma. Chuma chochokera ku makolo. Ndipo anachiyamwira pabere. Mpaka nakamuzu adampasa famu amene uja. Ngati Amalawi ambiri simaziwa kamuzu adampasa famu mwana amene uja. Ndipo mwana amene uja akadakhala kunena kuti sanalowerere za ndalezi. Bwezi pano mwana amene uja ali olemmera muno Malawi mwina super number 1 akadakhalapo ndiye uja. Bwezi pano akuthamangisana ndi achina mpinga njira. Koma mmaziwa Amalawi kunena kuti ndale zimaononga ndalama, ndale zimaononga magalimoto, ndale zimakubwezeranso pambuyo. Ndiye afisi amene kwa usamadya, zisiru zimene kwa usizimadya, zimapita nkumamunyongerera atupere uja kuti ima. Ulendo uno uwina. Ndicho linga choti azipungula chuma cha atupere. Nanga siwo adazolowera kupempha mchere. Atupere pa nkhani ya business. Tinene chilungamo ndi mwana amene akuchita bwino pa business. Koma business ija muione sese imalephera kuti ipite chitsogolo. Chifukwa cha galu ngati amene wawo.
Ndefe tikayankhula choncha Asavubwa amene amadya kwa atupere, amene amapita kumaka mpempha atupere, ndi amene amabwera pano kumati ya iwe ukuyankhula bwanji ife tizikadya kuti, tizikapempha kuti amasikini ife. Ife tikati tadya timapita kwa atupere. Muyang'ane kwina kwa kudya. Musampusise mwana uja, musiya zipanga mabizinesi yake. Asavubwa kakaka. Ine semo ndikwanisa ya. Ndipo mukazafuna kupha ine Munyanani, muziwe kuti muzapha thupi, osati muzapha mzimu wanga. Ngati mwazolowera kupha anthu, ngati mwazolowera kupha miyo ya mwenye, ndikumabera mablanketi ndi zina zotero, ndikumatumiza kwanu ku Malawi, ndicholinga choti abale anu azikalandira, muzipanga konko. Ngati mmavala zovala zokuba mwa mwenye, muziba konko. Chifukwa wina akhoza kumanena kuti uja ndi wachuma, uja ndi waswagwa, koma kuti mukaone chuma chake cha magazi adapha mwenye. Munyanani sadatulusepo mwazi wa munthu. Ndine osasamba, ndine opanda chuma, koma sine madera nkhawa. Siningakhale ndi chuma cha magazi ine yayo, koma zaine zili bwino, ndipo zaine zili pabwino. Munyanani Road ne pa radio lomwe. Akatundwa na mando, mphunzitsi wa matiche. Ndimangofuna ndikuyamikire na Malawi nonse amene mwayankha Asavubwa. Mwayankha kale, ine sininganeneza mbiri ya, chifukwa ine ndine wachuma chambiri kwa basi. Ine ndine olemera. Talenti imene ndili nawo iyi ndimamulemekeza Mulungu. Ine ndi olemera mmatalenti, ndipo Mulungu anandipasa talenti yayikulu kwambiri. Siningafananenso ndi Asavubwa ngati awo. Musamampusise atupere enu yayi, musamamunamize atupere enu yayi. Muyang'ane kwina kukudya. Atupere ulendo uno muwina, mukumpusisa muli inuyo zisiru, muli inuyo agalu inu mukumpusisa zisiru za wanthu. Mubwere mundiphe, ine sindikudanda ulatu, ndipo ndili pano. Mubwere mundiphe ineyo, mundisake mubwere. Kuzolowera kulanda mafoni, kuzolowera kupha mwenye, ndikumapha, ndikumalanda katundu wawo, ndikumalanda magalimoto awo, ndikumati ine ndi chuma chili chozera magazi. Ife timavala ife mutaba. Munyanani Road ne bwanji tishane pamene pamunali ndine Katundu, mphunzitsi wa matiche. Sindizayankhaso, ndizabwereza mawu amene ananena Professor Arthur Peter Muthalika kuti sinema yankhaso no nonsense. Sinema yankha ine nonsense. Ndibwerezaso kuti sinema yankha nonsense. Ndili pano kuti ndizipanga za Malawi, ndipo Amalawi nonse amene mmakufuna kuti kwa ine mukubweresa nkhani zenizeni, tabwerani kwa ine mpereke nkhani za kumuzi wa kwanu. Ine ndizayankhula zimenezi, komanso andale ambiri ndizazuzula ine.